verschiedene Drachim zu dermannen dem Umkum und die Gwure von den Jahren vom dritten Churben. In unser Jiddisch Center legen wir alle Jahr dem Trop auf dem, was das jiddische Wort erzählt uns wegen Leben, Gerangel und Tod von die Umgebrachte und die in Kampf Gefallene, wie auch wegen die Gefühlen von die Leben gebliebene. Eintiges Jahr haben wir die Texten und Lieder eingeordnet in Amin Churben Hagode, was etliche von uns wollen vorlehnen oder aussingen. Die Hauptthemen von den ausgeklebenen Texten ist Kinder und Jugendliche. Koidem Kol wollen wir hören die Rede von zwei umgebringten Poeten. Simche Binem Schajewitsch von Roger Ghetto redet zu seiner Tochter Blimele wegen der Geruschen vom Ghetto, was fehlt vor uns, wohin sie führen. Yitzchok Katzenelson, was hat gesehen, wie das Warschauer Ghetto wird bisweilen liquidiert, malt das Bild von die ersten Getriebenen zum Tod, die Kinder von die Jesäum Heiser. Chers amis, il y a différentes façons de rappeler le souvenir des martyrs et des héros de l'époque du génocide. À la Maison de la Culture Yiddish, nous mettons l'accent, année après année, sur ce que les écrits en yiddish nous transmettent sur la vie, les luttes et la mort des assassinés ou des tombés en résistant, ainsi que sur les sentiments des survivants. Cette année, c'est à plusieurs à tour de rôle que nous ferons entendre textes et chants. La plupart des textes choisis ont trait aux enfants et aux jeunes. Écoutons d'abord les voix des deux poètes assassinés. Simche Binem Schajewitsch, poète du ghetto de Lodz, parle à sa fille Blimele des expulsions en cours dont il pressent vers où elles mènent. Yitzhak Katzenelson, qui a vu le ghetto de Varsovie se vider au fil des déportations, évoque les premiers menés à la mort, les enfants des foyers d'orphelins. Annick. In der Poeme Lech Lecho von Simche Binem Schajewitsch. Unazin Blimele, kin Leib, zäum dein kindersche Freud, Quecksilber dicke Teichel in dir, in zum unbekannten Weg, lo mir sein Gret. Stell nicht deine große bräune Augenes auf mir neugierig aus und frag nicht, vor wen und vor was wir müssen verlassen unser Haus. Ich allein bin schon, kein Leibschens, ein Mensch, der wachsen und schon groß und weiß euch nicht, vor was mit treibt dem Vogel von sein Nest heraus. Halt ein deine süße, zarte, gelächterlich, silberner Geklang von verzeitische Psalmen Bixler und tu dir an zum zweiten Gang. Tu an die paar warme Häusler, was hat dir zurecht gemacht, die Mame, erst Nächten bei Nacht und dabei gesungen und gelacht und nicht gewusst, als die Stube hört schon ihr letzt freilich Gelächter, wie die Kuh, was mecket und weiß nicht von Chalef in Hand von Schächte. Od draußen schleppen sich schon vorbei die erste Gruppen auf dem Wander. Frauen, Männer, Skenim, auf Rückens, Massoes Schwere, auf Händ, Kinder. Ihre verbabbelte Penimer sehnen von Schand und Frost schickerreut. Ihre Schritt verhalescht, wackeldick, mit Blicken vermischpete zum Teut. Noch auf dem Hurben ist nicht o Jirme, was soll klagen, Eiche. Geht nicht mit sie in Golles zum Treist, wie bei die Bovelteichen.
Und wir müssen nehmen in Hand dem alten Wanderstecken und gehen und nicht wissen, wo's wird dahin kommen, unser Ohren und krank Gebein. Sie mir wollen kommen ergetz und ergehen auf ein Obruort. Und Menschen wollen uns schrecken, freundliche mit ein gut Wort. Sie wie Fägelkranke, was bleiben liegen teut in Fell, ergetz in Atoll, wollen wir ausgehen in Mittenweg, nicht kommen zu Kever Israel. Lech Lecho, va-t'en. Traduction Batia Boum. Et maintenant, Blimale, mon enfant, réfrène le flot de ta joie ingénue. Ce ruisseau en toi de vif argent, il faut être prêt à partir pour l'inconnu. Ne pose pas sur moi de grands yeux, tes yeux bruns, curieux, écarquillés, ni ne demande pourquoi, pour quel lieu il nous faut abandonner notre foyer. J'ai beau moi-même, enfant chéri, être un homme mûr et prémuni, je ne sais pas non plus pourquoi on chasse l'oiseau hors de son nid. Réprime tes doux rires innocents, fine clochette au son argentin d'anciennes cassolettes à encens, il faut te vêtir pour ce long chemin. Mets tes petits pantalons douillets que ta mère la nuit dernière a tout juste raccommodés à ta taille avec ses rires et ses chants, sans savoir que notre pauvre demeure entendait ces derniers rires de bonheur. Comme le veau mugit sans rien savoir du couteau dans la main de l'abatteur. Dehors passent déjà en se traînant les premières longues files d'errants, femmes, hommes, vieillards portant de lourds sacs sur le dos, sur les bras des enfants. Leurs visages emmitouflés, cuisants, rougis par le gel, la honte et le remords, leurs pas chancelants, défaillants, leurs regards de condamnés à mort. Mais en cette nouvelle destruction, il n'est pas de Jérémie pour clamer ses lamentations. Il ne part pas avec eux leur porter consolation comme en exil sur les rives des fleuves de Babylone. Il faut à présent prendre à la main l'antique bâton d'errance et s'en aller sans savoir où va s'échouer notre pauvre carcasse efflanquée. Si nous parviendrons au bout du chemin et trouverons un lieu de repos, si des hommes nous tendront la main avec amitié et une bonne parole, ou si, tels des oiseaux en vol épuisés, tombés morts au fond d'un vallon, nous périrons au milieu du chemin, sans sépulture en un cimetière. Yitzhak Katzenelson von Lied von ausgehargeten jüdischen Volk, die erste. Und sie ist weggegangen, zu 10 Tag, 10.000 Jiden in ein Tag. Das hat nicht lang gedauert, oh, nicht lang. Man hat genommen bald zu 15.000 See, die Stadt mit Jiden, Warsche. Die herumgezäumte, die herumgemäuerte, die Stadt, ist vor die Augen eingegangen mir, ist ausgegangen, zergangen wie Schnee. Warsche, die altjüdische, die Fulle wie a Schul Yom Kippur, wie a Mark auf a Jarid, jeden Warschewer, jeden handeldiker auf den Mark, jeden davendiker in de Schiel. Azoi umetik und azoi freilich. O Parnusse suchendiker und Gott suchendiker Jid. Warsche, die vermeuerte herum, die abgeschlossene, ist gewesen mit dir erst voll. Jetzt bist du leer, jetzt bist du ledig, jetzt bist du ausgeledig ganz und leer. Jetzt bist du a Besäulem, a Bes a Quures wisst und wisst noch, du bist
Gassen ausgestorben, und man sieht kein Messer, viele sich nicht walgern dort mehr, und heiser offene, und keiner geht heraus nicht herein in heiser Wist. Die erste umzubringen, sind gewesen Kinder, jesomemlich Verlosene. Es heißt, das Beste auf der Welt, das Schönste, was die Erde, die Finstere vermogt. Oh, von die Älteste jesomemlich in Kinderheimen, wollt gewachsen uns hat reist, von die umetigste, stume Penimlich, die Heuscherdicke, wollt getockt uns, wollt getockt. Yitzhak Katznelson, du chant du peuple juif assassiné. Traduction Batia Paul. Les premiers. Et la machine s'est mise en marche, 10 000 par jour, 10 000 juifs en une journée. Cela n'a pas duré, oh, pas longtemps. On est vite passé à 15 000 raflés. La ville aux Juifs, Varsovie, la ville clôturée, emmurée, la ville piège. Sous mes yeux, s'est rétrécie, s'est réduite à néant, a fondu comme neige. Varsovie, vieille ville juive, bondée comme une synagogue au jour du pardon, comme le marché un jour de foire. Juifs de Varsovie, si tristes et si joyeux, vendant au marché, priant à la choule. Ô Juifs, quêteurs de subsistance et quêteurs de Dieu. Varsovie emmurée, Varsovie enclose, hier encore était si pleine de vous. Aujourd'hui, te voici vide. Aujourd'hui, te voici dévasté, entièrement vide et nu. Désormais, tu es un cimetière, une nécropole déserte, et plus déserte encore. Une ville morte, en tes rues défuntes, on ne voit plus errer de mort. Et des maisons ouvertes, maisons délaissées, où plus personne n'entre ni ne sort. Les premiers à périr furent les enfants, les orphelins à l'abandon. Eux, le sel de la terre, le plus beau et le plus clair en ce monde d'obscurité. Oh, des orphelins esselés, en leur foyer d'enfants, serait née notre consolation. De ces petits visages tristes et muets, de ces visages sombres, nous serait venu le jour. Ja, ich bin so Winter 42 in a Kinderheim gewesen und Kinder erst gebrachte von der Gas gesehen, hab in a Winkel sich verrückt und hab in Scheuß von a der Zier in a kaum 2-jährig Mädele gesehen, a Mogerinke, a teut Blassinke und neugn Ernste. Ich hab geguckt, hab angeguckt sie, die 2-jährige, die Altitschke, die Bobe. 100 Jahr ist das Jiddische, das Mädele schon alt, der Ernst ihrer und ihr große Pein. Das, was die Bobe ihre hat in Cholem nicht gesehen, hat das Mädele gesehen. Und auf der Wohr. Ich hab zwein sich und gesagt sich, wein nicht. Die Pein verschwindet und der Ernst wird schon sein. Der Ernst bleibt. Gießt sich in der Welt herein, in Leben und vertieft's. Der Jiddische, der Ernst, nicht der Teus, weckt auf, reißt breit, auf Augen blind. Es ist wie a Teure vor der Welt, wie a Nevue, wie a heilige Schrift. Weh nicht, 80 Millionen Rotzchim vor dem Ernst von a Jiddisch Kind. Weh nicht. Ich hab gesehen a Mädele von a Jahr 5 in jenem Punkt. Sie hat a weinendigen Bruder, a kleineren Sach von ihr, a leidenden, genährt. Sie hat verdarte Stücklich Bräut in a Marmolade a Schittern getunkt und kunzig Tim in Meilechel reingeschmuggelt. Mir ist gewinn beschert zu sehen es, sehen der Mammen, der 5-Jährige, wie sie speist ihm, ihre Rede zu ihm gehört. Mein Mame, eine in der Welt, ist nicht erfinderisch also gewesen.
Sie hat a Träger ihm abgewischen mit a Gelächter hereingerät in ihm a Freuds jiddisch Mädele. Sholem Aleichem hat es besser nicht gekannt. Ich hab's gesehen. Oui, je me suis trouvée à la fin de l'hiver 42 dans l'un de ces foyers. Retirée dans un coin, j'ai vu des enfants tout juste recueillis dans la rue. Sur les genoux d'une monitrice, j'ai vu une fillette d'à peine 2 ans, maigrichonne, pâle comme la mort, et les yeux si graves. Je l'ai vue. J'ai contemplé cette petite de 2 ans, cette petite vieille, cette grand-mère. 100 ans d'âge porte cette fillette juive, avec sa gravité et sa lourde peine. Ce que sa grand-mère n'a pas vu, même en rêve, cette fillette l'a vu, et en réalité. J'ai pleuré et me suis dit, ne pleure pas, la peine s'efface, reste la gravité. La gravité demeure, se déverse dans le monde, dans la vie, lui donne profondeur. La gravité demeure, se déverse dans le monde, dans la vie, lui donne profondeur. La gravité juive, elle dégrise, éveille, ouvre grand ses yeux aveugles, les avive. C'est comme une Torah pour le monde, comme une prophétie, une sainte écriture. Non, ne pleure pas. 80 millions d'assassins pour la gravité d'un enfant juif. Ne pleure pas. J'ai vu dans ce refuge d'enfants une fillette vieille de 5 ans, donnant la béquille à son petit frère en pleurs, un tout petit, souffrant. Elle trempait de menus morceaux de pain dur dans un brouet clair et les glissait avec adresse dans sa petite bouche rétive. Il m'est échu cette grâce de voir cela, cette maman, cette petite mère de 5 ans nourrissant son enfant. Et avec quelle parole! Ma mère, unique au monde, n'était pas si inventive. D'un rire, elle essuyait une larme, d'un mot lui prodiguait la joie. Tout l'humour de Sholem Aleichem n'aurait su faire mieux que cette fillette juive. Ich hab gesehen dem größten Ellen dort, im Kinderheim in jenem. Ich bin rein im zweiten Saal, dort euch. Es hat gejogt a bittere Erkält. Von Weitem hat ein Euwen auf ein Blech geworfen, auf ein Heifel Kinder heller Schein. Es haben kinderlich halbnackete beim Koks, beim Gliendicken sich herumgestellt. Es hat geglitten, der Koks. Der hat a Fissele, der a gefroren Händele herausgesteckt. Der a nackete a Plätzke und einer a schwarzäugig, a blass Ingele, noch gora Jungs. Hat erzählt a Meisele. Nein, nicht a Meisele. Hat gebräust, ist gewesen aufgeregt. Jeschaie, du, du, hast nicht geflammt wie hast nicht gehabt a sa jüdische Erzung. Hat geredet, a Jiddisch gemischt mit Loschen Koidisch. Nein, es ist Loschen Koidisch bloß. Horch, guck an die Jiddische, die Augen seine, und dem Stern, und wie hebt dem Kopf auf. Jeschaie, bist nicht klein gewesen wie und nicht gewesen so groß. Bist nicht gewesen gut so, nicht ämstig so, und hast Jeschaie nicht so geglebt. Und nicht so das Jüngele in jenem Kinderpunkt. Das Jüngele, was hat so geredet. Nur seine Schwesterlich und Brüderlich, was haben ihm mit Meilichlich, mit offene gehört. Oh nein, ihr Länder alle, Europas alte und neu aufgebaute große Städte. So eins hat doch die Welt noch nicht gesehen, nicht gehabt, als solches hat die Erde. Sie sind gewesen, die erste umzukommen, die jüdische, die Kinder, alle sie, das Rov und Tate Mame, Kinder, aufgegessene von Kälte, von Hunger und von Leid. Mischichim Heilige, Geheiligte in Leiden. Oh, sagt, verwusst die Strophe. Verwusst in Unkundtag die erste Zollen ihm, dem Beis, dem höchsten Preis. Sie sind gewesen die erste, die genommene zum Teut, die erste auf der Fuhr.
Me hat geworfen in die Wegene die Größe sei, wie häufens Mist, wie Mist. Und weggeführt sei, ausgehargert sei, vernichtet sei, es ist keine Spur von sei, von meiner Beste, nicht geblieben mehr. Ach, weh ist mir und Wind ist mir unwisst. J'ai vu la plus extrême détresse dans cette maison d'enfants. Je suis entrée dans l'autre salle et là aussi régnait un froid mordant. Au fond, un poêle sur une tôle offrait sa lueur vive à une poignée d'enfants. Un cercle de bambins en demi-nus serrés autour des charbons ardents. Devant le coq incandescent, il tendait un petit pied, une petite main gelée, un petit dos dénudé et l'un de pâle gamin aux yeux noirs, tout jeune encore, racontait une histoire. Non, pas une histoire, une flambée, un brasier de colère. Isaïe, toi, oh toi, tu ne t'es pas si enflammé. Tu n'avais pas la langue si juive. Il parlait en yiddish mêlé de langue sacrée. Non, ce n'était que langue sacrée. Écoute, écoute, regarde ses yeux juifs, son front, et comme il lève la tête. Isaïe, tu n'étais pas aussi petit que lui, et tu n'étais pas aussi grand, tu n'étais pas aussi juste, pas aussi vrai, Isaïe, tu n'étais pas aussi ardent. Et non seulement ce garçon, en ce refuge d'enfants, ce jeune garçon au parler véhément, mais ses petits frères et sœurs, en train de l'écouter bouche bée. Non, vous tous, pays de la vieille Europe, capitale ancienne et nouvelle, non, la terre n'a encore rien vu de pareil. Le monde n'a jamais vu telle merveille. Ils furent les premiers à périr, les enfants juifs. Tous, la plupart déjà sans parents, orphelins transis par le froid, tenaillés par la faim, rongés par la vermine, saint Messie sanctifié dans les peines. Dites, pourquoi ce châtiment? Pourquoi au jour du massacre, les premiers ont-ils dû payer au mal le plus haut prix? Ils furent les premiers et menés pour la mort, les premiers sur la charrette, balancés dans les camions comme autant d'ordures, comme autant d'immondices. On les a déportés, exterminés, réduits en cendres. Il ne reste plus trace des meilleurs des miens. Il ne reste rien. Hélas, malheur à moi et douleur et désolation. In Schmerke Kaczerginskis Weglied, geschrieben im Wilner Ghetto, hört man Tenor von Schreck und von Aveiles, aber bald weckt über die Hoffnung auf eine Befreiung, was ist schon im Weg. Roch Leuerbach vom Warschauer Ghetto, der Mond die gefallene Jugendliche in dem Aufstand. Die Lieder von Shimon Halkin, Aaron Zeitlin, Reisel Jechlinski und Chaim Grade bringen heraus jedes auf sein Steiger die ewige Wund in der Neshome von den Leben gebliebenen. Dans la berceuse de Shmerke Kaczerginski, écrite au ghetto de Vilne, les mots de peur et de deuil du début cèdent la place à l'espoir d'une libération qui est déjà en route. Roch Leuerbach, survivante du ghetto de Varsovie, évoque les jeunes tombés au cours du soulèvement. Les poèmes de Shmuel Halkin, Aaron Zeitlin, Reisel Jechlinski et Chaim Grade parlent chacun à sa manière de la blessure inguérissable dans l'âme des survivants. Michel. Stiller, stiller, lo mir schweigen, vor ihm wachsen do
Soben sie verpflanzt die Sonnen, grünen sie zum Blau. Es führen Wegen zu Bonarzu, es führt kein Weg zurück. Ist der Tate wo verschwunden und mit ihm das Glück. Stiller Kind meins, wein nicht heutzer, self nicht kein Gewein. Unser Unglück wollen so dem sei wie nicht verstehen. Soben Breges hoch die Jammen, soben euch die Füße zusammen, nur zu unser Pein kein bissel Schein, kein bissel Schein. Frühling auf ein Land gekommen und uns Herbst gebracht, ist der Tag heint voll mit Blumen und seit noch die Nacht. Goldig scheint der Herbst auf Stammen, blüht in uns der Zar, bleibt verjossend wo am Mame, das Kind geht auf Bonab. Wie die Wirlie geschmiedet, euch gejocht in Pein, ziehen Krias heiß durch Liete gleich in Jammerein. Es werde Choscher wo zerrunen, von der finster leiten Sohnen. Reite, komm geschwind, dich ruf dein Kind, dich ruf dein Kind. Stiller, stiller, stilles Quellen quallen uns in Herz herum. Bis der Teuter wird nicht fallen, bis der Teuer wird nicht fallen, müssen wir sein stumm. Frei nicht Kind, sich seh's nicht schmeichel, ist für uns Verrat, soll den Frühling sehen der Säune, wie in Herbst der Blatt. Soll der Qual sich ruhig fließen, stiller sei und auf. Mit der Freiheit kommt der Tate, schlufsche Kind mein Schluf. Wie der Wilje aber freute, wie die Bäume grün beneite, leicht bald Freiheitslicht auf dein Gedicht, auf dein Gesicht. Weiter, wir lernen nicht die Französische. Rochel Auerbach, Amatzeire, Zeire Nemen, Avrom, Yitzchok, Yankev, Sore, Rivke, Rochel, Leie, und a Ruven mit a Shimen, a Yosef mit a Binyamin, a Moshe mit a Aaron, a Yehoshua, und a David mit a Shloime, a Shoel, Suzei, a Shmuel, und a Meir, und Eliezer, a Chanine mit a Yochanan, wie die Tanoim, und a Tzvi Hersh, und a Dovber, a Narje Leib, a Wolf, und a Meriem mit a Dvoire, mit a Chane, a Rus, und a Neche, a Teme, a Zivje, wie Mames Teiere verzeitens, und a Teibele, a Feigele fin Volkslied. Und weil sie seien also jung gewesen, also noch neuen zu Mames Zärtlichkeit, haben sie einander sich mitnehmen Kindische gerufen. Und weil in Polen seien sie gewachsen, haben sie zumal auf Polisch euch die Rufnehmen verzeugen. Und es ist gewesen an Antek, a Marek, und a Stefe, und a Rouge. Und die, was haben mit der Erzisruel gehabt, a Scheiches, haben sich mitnehmen Größe und Pathetische gerufen, mitnehmen von Midber, von Tanach. Und a Jehude ist gewesen zwischen die Führer, wie einmal zwischen die Chashmonoim. Als zwei Mordres von die same starke und flammige Neshomes.
Rochel Auerbach, stèle funéraire. Il se nommait Avrom, Yitzhak, Yankev, Sore, Rivke, Rochel, Leie. Il y eut un Rouven et un Shimen, un Yosef et un Benjamin, et un Moïse et un Aaron, Yehoshua, un David, un Shloime, et avec eux un Shmuel, et un Meir, un Eliezer, un Hanine et un Yochanan, comme les sages de l'Antiquité, et un Tzvi Hersh, un Dovber, un Aryeh Leib, un Wolf, et une Myriam, une Dvoire, une Chane, une Rousse, et une Neche, une Témé, une Tzivie, comme les mères bien-aimées d'autrefois, et une Taibele et une Feigele, comme dans la chanson populaire, si jeunes, si proches encore de la tendresse maternelle. Ils s'appelaient l'un l'autre par leur prénom d'enfant. Grandis en Pologne, ils se donnaient parfois des prénoms polonais. Il y eut donc un Antek et un Marek, une Stefa et une Rouja. Et ceux qui se sentaient liés à la terre d'Israël s'appelaient de prénoms glorieux venus du désert, de la Bible. Il y eut un Yehuda parmi les chefs, à l'instar des Asmonéens jadis, et deux Mordechai, âmes des plus fortes et des plus ardentes. Lo mir sorgen dem Leib von die Junge. Lo mir sei nicht beweinen. Lo mir sei lieb haben, wie sie wollten alle noch gewähnt zwischen uns. Lo mir sei der halten lebendig in uns, bis unser letzten Atem. Das ganze Volk hat sich gekannt in Sebaneien. Und sie haben die Leidenschaft von einem heiß und stürmisch Leben in einem Frühling ein und einzigen verlebt. Die Liebes und die Freundschaften in kurzen Jahren, in Chadoshim wenige, verwebt und ausgewebt. Nicht so, was soll sich kennen zum Glanzen von seiner Geurl gleichen. Heroisch, treuerig, ekstatisch, als. Und poschet azoi, wie ein Schwarzstück Brot in Hand von Volk. Mit wie es Reute von Reuch, verriest, bewachsen, ausgemattert, oben sie geläuert auf den Säune. Mit Schwarzappeln verbreiterte, hereingeguckt in Feierbrand. Die 28 und die 25-Jährige verschwarzt vom Kampf. Ein Schimmer ist von sie gegangen, an Ewigkeit hat abgehielt in seiner Trotz. Das ganze Volk hat sich gekannt in Sebaneien, soll nicht wagen keiner sie zu nehmen zurück beim ganzen Volk. Soll keiner sich nicht unengehen in seiner Covid. Nicht kein Mischpoche, kein Partei, kein Land. Soll keiner von sie, von der Herr nicht proben, sie herabschleppen. Sie sollen weiter schweben über Dächer jüdische, also wie damals sie haben geschwebt in jene Tag. Sie ihre Namen: Avrom, Yitzchak, Yankev, Sore, Rivke, Ruchel, Leah. Chantons la louange de ces jeunes, ne les pleurons pas. Aimons-les comme s'ils étaient encore parmi nous, qu'ils soient vivants en nous jusqu'à notre dernier souffle. Le peuple entier aurait pu se renouveler en eux, mais ils ont consumé toutes les passions d'une vie en un seul et unique printemps.
leurs amours, leurs amitiés, ils les ont noués en quelques brèves années, tissés et parchevés en à peine quelques mois. Rien qui puisse égaler la force de leur destin. Héroïque, triste, exalté, tout. Et simple, comme un morceau de pain noir dans la main du peuple. Les yeux rougis par la fumée, barbouillés de suie, barbus, épuisés, ils guettaient encore l'ennemi. Les pupilles dilatées, ils fixaient les flammes des incendies. Jeunes de 18, 20, 25 ans, noircis dans les combats, une lueur émanait d'eux, une éternité résonnait dans leurs pas. Le peuple entier aurait pu en eux se renouveler, que personne n'ose les reprendre à ce peuple entier, que personne ne s'accroche à leur gloire, ni famille, ni parti, ni pays, que personne ne les arrache à leur hauteur, puissent-ils toujours flotter au-dessus des toits juifs, comme alors, comme pendant ces journées-là. Ils se nommaient Avrom, Yitzhak, Yankev, Sore, Rivke, Rochel, Leah. Shmuel Halkin, tiefe Grieber, Reuteling. Tiefe Grieber, Reuteling, hop amol geat ein. Frühling, pflegen Seder blien, Herbstzeit, pflegen Vögeln ziehen, Winter, pflegen dort fallen Schnee. Jetzt blieht dort Wind und Weh. So hat mein Heimabrot getroffen, Tier und Teuer seinen offen, fahr die Rotzkim, fahr die Schinder, die was keulen kleine Kinder, die was hängen auf die Scheinim, die was Schaneven nicht kennen. Tiefe Grieber, reute Lehm, hop amol giat aheim. Jahr noch Jahr seinen Arriber, Fuhle seinen jene Grieber, und noch reuter ist die Lehm. Jene Lehm ist jetzt mein Heim. Dorten liegen meine Brüder, die zerrissene auf Glieder, die zerschochtene in Stub, die geschossene beim Grub. Tiefe Grieber, reute Lehm, hop amol giat aheim. Kommen wollen gute Zeiten, wird das Masel euch sich beiten, wollen Wehen werden linder, wollen wieder wachsen Kinder, wollen Kinder spielen, räuschen, bei die Quorim von die Gdeutschen, bei die tiefe, volle Grieber, als der Wesel nicht arriber. Tiefe Grieber, reute Lehm, hop amol giat aheim. Shmuel Halkin, Fosse profonde, rouge argile, traduction de Charles Dobzhinsky. Fosse profonde, rouge argile, j'eus autrefois un domicile. Au printemps, les vergers en fleurs, à l'automne, oiseaux migrateurs. L'hiver tombait la neige immense, il n'y fleurit plus que souffrance. Un malheur frappa ma maison, portes arrachées de leurs gonds, par les tueurs, par les brigands, ceux qui massacrent les enfants, ceux qui pendent les vieillards aux arbres, ceux-là à qui personne n'épargne. Fosse profonde, rouge argile, j'eus autrefois un domicile. Les ans l'un pour l'autre ont roulé, et les fosses furent comblées. Et plus rouge encore est l'argile, à présent mon seul domicile. C'est là-bas que gisent mes frères, ceux dont on déchira la chair, ceux dans leurs chambres assassinés, devant leurs fosses fusillées. Fosse profonde, rouge argile, j'eus autrefois un domicile.
Viendront un jour des meilleurs temps où le sort changera de sens et les douleurs s'embrumeront. De nouveau des enfants naîtront, on entendra leurs jeux, leurs rires, devant les tombes des martyrs, devant les fosses toujours pleines, que ne débordent point nos peines. Fosses profondes, rouge argile, j'eus autrefois un domicile. Amol in Poilen van Arend Zeitlin. Ot erst, ot iets, un sis schoin amol. Sis in Zalmoves dem tiefen Tal. Iets un schoin amol. Amol in Poilen. Vausche, Schienina, 69. Der Vernacht gießt on volle Scheiben mit Wein auf den schmalen Balkon seinen Ich und du. Nein, nicht Emes, nor wo. In Tol, in Tol, in Tol Zalmoves, Tol von Amol in Poilen. A levone, a rois auf en Dach. A levone, a rois, a lichtige Nacht. Und ich und du in dein Aug die Ruhe. Und ein Himmel beschotten mit goldenen Noten. Alles spielt unter der Hand von Gott, dem Musikant. Herr, du herrst, ot itzt, ot erst. Nein, s'is lang schon in Tol Zalmoves, Tol von Amol. Gewen is es Amol in Poilen. Verzeitiger ot erstiger Amol. Herr Uf, die Bilder nicht mal. Lang is es gewen. Lang is es geschehen. Und tief und schmal is der Tal von Amol. Gewen is es lang. In ergets a land, Amol, het lang, Amol in Poilen. Arend Zeitlin, Autrefois en Pologne, traduction de Batia Baum. C'est là, maintenant, et c'est déjà autrefois. C'est dans la vallée des ténèbres, la vallée profonde. C'est là, et déjà autrefois en Pologne. Varsovie, rue Chiena, 69. Le soir verse de pleines vitres de vin. Sur l'étroit balcon, sommes là, toi et moi. Non, pas vrai. Mais où? Dans la vallée des ténèbres, la vallée d'autrefois. Autrefois, en Pologne. Une lune, une rose sur le toit. Une lune, une rose, une claire nuit, et toi et moi, en ton œil le repos, et un ciel semé de notes dorées. Tout joue sous la main de Dieu, le musicien. Écoute, tu entends?
C'est maintenant, à l'instant. Non, non, c'est depuis longtemps déjà dans la vallée des ténèbres, la vallée d'autrefois. C'était autrefois, en Pologne. Un très ancien à l'instant, un tout récent autrefois. Arrête, arrête, ne peins pas les images. C'était il y a longtemps, longtemps. C'est arrivé il y a longtemps, longtemps. Et profonde et étroite est la vallée d'autrefois. C'était il y a longtemps, dans un lointain pays, autrefois, loin dans le temps, autrefois, en Pologne. Ich will noch einmal da gehen über den Groß von Reza Zichlinski. Gewidmet die 3030 Deutschen von mein Heimstädtel Gombin, wo seinen umgekommen in die Gaskammern von Chełmno in Polen in April 1942. Aleph. Ich will noch einmal da gehen über den Groß und weinen vor dem Himmel und vor dem Wind, was weht von mein Pohnen. Ich will noch einmal ausmessen das Unglück auf dem Stückel Erd, wo es einmal gewesen mein Heim. Die Tier ist nicht da. Und die Mama, sie wird mehr nicht heimkommen. Verschneite, mit einem blauen Krug Milch in der Hand und mit einem blauen Fahrtag in die Augen. Die Fenster seien nicht da. Die Sonne wird mehr nicht wandern, von Wand zu Wand, von Winkel zu Winkel. Und euch säubern mir a grüne Katz auf der Bänkel. Nur die Werbes beim Teich seien da. Mein Träger fällt herein in Wasser und zerstört auf eine Weile sehr Ruhe. Beis. Fallen gelbe Blätter. Ein Meiße blondet darum auf die Wegen. Ein Meiße wegen Menschen zu neu getrieben auf ein Feld. Es hat gegossen a Frühling dicker Regen. 3000 Jiden ohne Wasser, ohne Brot. 4 lange frühlingdicke Messlästen. Kleine Kinder haben geweint vor die Sterne. Sie haben gewollt essen. Von Kinderchen gewehen seinen dunkler, nicht geworden die Wälder herum. Ort seien sie, die grünen Wälder, die Wälder von Gombin. Gimel. Wer ruft mich do in Feld? Wer kennt mich noch do? Mein Name. A Dorn brennt in Feld, a Kind schreit von die Flammen. Ich tu aus meine Schir und geh zum kleinen Sohn von mein Schochen. Seine Händler seien schon Keul, nur die Augen seien offen. Ich gehe weg von dir, Städtel. Deine Wegen seien blau wie Amol. Wirst weiter praven, Herbsten, Jariden, und der Teich wird fließen in Tol. Reza Zichlinski. Je veux encore une fois marcher ici sur l'herbe. Traduction de Rachel Hertel. Dédié aux 3030 victimes de mon village natal qui ont péri dans les chambres à gaz de Chełmno en Pologne en avril 1942. Je veux une fois encore marcher ici sur l'herbe et jeter mes larmes au ciel et au vent qui évente mon visage. Je veux que mes pas prennent encore une fois la mesure du malheur sur ce lopin de terre
où jadis se trouvait ma maison. La porte n'est pas là. Et ma mère jamais plus ne rentrera, couverte de neige, une cruche à lait bleu à la main et une aube bleue dans les yeux. Les fenêtres ne sont pas là. Le soleil ne se promènera plus de mur en mur, de coin en coin, en chantant pour moi un chant vert sur un tabouret. Mais les saules au bord de la rivière sont là. Mes larmes tombent dans l'eau et en troublent la paix. Tombent, tombent les feuilles jaunes. Une histoire erre par les chemins. Une histoire d'hommes rassemblés dans un champ sous une pluie printanière. 3000 Juifs, sans eau, sans pain, rassemblés 4 longs jours et nuits printaniers. Les petits enfants adressaient leurs larmes aux étoiles. Ils avaient faim. Les pleurs des enfants n'ont pas assombri les forêts environnantes. Les voici, les forêts vertes, les forêts de Gambine. Qui m'appelle dans ce champ? Qui connaît encore ici mon nom? Un buisson brûle dans le champ. Un enfant crie en son brasier. J'ôte mes chaussures et vais à la rencontre du petit enfant, fils de mon voisin. Ses mains ne sont plus que charbon noir, mais ses yeux sont ouverts. Je te quitte, mon village. Tes chemins sont bleus comme jadis, tes automnes, tes marchés se poursuivent, et dans la rivière, l'eau coule comme avant. Annake Tingel von Chaim Grade. Aber Schaffer von der Welt in alle ihre Forms. Ein nacket Jingel trug das Kind auf seine Ohren. Trug seine Schwester, weil sie ist die Mesinke. Trug seine Schwester von Neuven in Tremblinke. Und ständig geht das Jingel über mir in Himmel, a Feldereis, in eus gesternten Gewimmel, in Hitz im Brandig und von Sunze glitte Heichen, und bleibt nicht stehen und will nirgends nicht ergreifen, uns halt das Mädele sein Hals herumgeklammert, wie bei dem Teutmarsch zum geheimen letzten Kammer. Was Schaffer von den weite himmlische Gezelten, von unserer schlechter Welt und deine gute Welten. Die zischendicke Schlang, was dreht sich in a Begel, se tander scheuß wie deine singendicke Fegel. Verbeiten wird nicht keiner sehr gestalten. Der Mensch hat aber in sein Neusen sich behalten. Es hat euch der Talien weiße Finger wie sein Korb. Und starb der Talien, ist einmal bloß gestorben. Und nur das Jingel geht und geht. Und strog der Geher sein Schwester, wie strog dies Riekov der Seher. Die 12 Mal soll es haben mich herumgeringelt wie Stechel dort, und ist das Masel von dem Jingel, gesucht hab ich ein Land, was ist ihm noch entgegen, als soll dort seine Schwester herunterlegen. Und ich hab aufgesucht a Bergel beim Kineres, wo alle Bäume werden räuschen le Maskeres. Ich will euch nicht beim Kineres, bei dem Bläuen, sein kalt und nacket Schwester oder Erd vertreuen. Und weiter wandert in Galgo Hajoreach, Tremblinkes, ois geloschenem Isber.
Chaim Grade, un petit garçon nu. Créateur du monde en toutes ses formes, un petit garçon nu porte un enfant dans ses bras, porte sa petite sœur, la chérie, la Benjamine, porte sa petite sœur hors de la fournaise à Treblinka. Et sans cesse erre au-dessus de moi ce garçon dans le ciel, sur les champs de glace et les amas stellaires, dans la chaleur de braise des hauteurs incendiées de soleil, et jamais ne s'arrête ni ne cherche à atteindre aucune terre. Et la fillette se tient à son cou, cramponnée, comme en la marche de la mort vers la secrète chambre dernière. Créateur des lointaines demeures des cieux, de notre monde de mal et tes mondes de bien, le serpent sifflant qui se mord la queue a tout autre visage que tes oiseaux chantants. Personne ne pourra confondre leurs figures, mais l'homme se dissimule derrière son apparence. Le bourreau aussi a les mains blanches, tout comme sa victime. Et lorsque meurt le bourreau, il est mort une fois pour toutes. Seul, ce gamin chemine sans fin, et cet éternel marcheur porte sa petite sœur, comme porte sa corbeille de semences le semeur. M'ont encerclé les 12 constellations comme des fils barbelés, et à présent l'étoile de ce garçon. J'ai recherché le pays sien, cher à son cœur, qu'il y puisse déposer sa petite sœur, et j'ai trouvé une colline près du lac Kinneret, où tous les arbres bruisseront à son souvenir. Mais près du bleu Kinneret, il ne veut pas non plus confier à la terre sa petite sœur froide et nue. Et sans fin, il erre en une orbite lunaire autour de Treblinka et son autel éteint. La traduction est de Batya Baum. In Chanichaitins Lied, was wir wollen bald hören singen, das ist ein Lied von Bialystoker Ghetto. In dem Lied bet eine verzweifelte Mame ihr Kind, als es soll vergessen Jiddischkeit. Sie sagt ihm, kein Jiddisch Wort, kein Jiddisch Lied, weil du bist nicht mehr kein Jid. Also hat man Tage gekannt, hoffen zu retten, wenn das Leben von der Jochid. Für den Klall aber gilt das Verkehrte. Gegen Jisch sich anhalten in Jiddischkeit. Das ist der Sinn von Sutzkewers Lied wegen Jehoischen, dem wunderlichen Poet und Tanach-Übersetzer, und von Katzenelsons wegen dem Tanach-Gufe. La mère désespérée de la chanson de Khan Haitin que nous entendrons ensuite, chanson écrite au ghetto de Bialystok, dit à son enfant de ne plus parler ni chanter yiddish. C'est souvent le prix à payer pour sauver une vie individuelle. Mais pour la communauté, ce sont les trésors de la culture juive qui rendent vivable l'horreur. C'est ce qu'exprime Sutzkever dans son poème sur Jehoish, le merveilleux poète et traducteur de la Bible en yiddish, et Katzenelson invitant aux soirées de lecture de la Bible dans le ghetto. Vali. In a Lied wisch der Vollweit steht a Stiebel an a Seit. Durch a Fenster nicht kein Gräus gucken kinderlich a Reus. Jingerlich mit Flachsenkelb, Meigerlich mit blonde Zell. Und zusammen dort mit See
gucken Augen schwarze zwei, schwarze Augen voll mit Hein und an Eisele klein, starr gelockte schwarze Haar, lieberlich zum Kuschen nur. So die Mame ihm gebracht, eingewickelt in der Nacht, starr gekuscht ihm und geklopft, stiller Heid zu ihm gesucht. Du, mein Kind, wird sein dein Ort, herrsche zu dein Mames Wort, los dich über do der Fahr, weil dein Leben droht Gefahr. Mit die Kinder spiel sich fein, still gehorsam sollst du sein. Mehr kein jüdisch Wort, kein Lied, weil du bist nicht mehr kein Lied. Mama geht und mit sich rät, draußen finster, kalt und spät. Es weht in Pony mir der Wind, o Brachmones, Gott auf mein Kind. Zu Moisches Mame ist sie gleich, also wie Moische neu von Teich, einsam Mäufen Wind, und sie gelosen euch ihr Kind. Avrom Sutzkever, Jehoish, die Erd, a blinder, schippendicker Strom, und Eufenstrom, a Bintel, kranke Heiser, wie rechtlich von a Schiff, in sehr tief, ne Schumes von neues geheuerte Schuhen, und Kinder in die Winkeln, grohe Täuben in a Sturm, verklammerte in sehr letzter Mitkeit. Dus Bintel heiser, trug sich Strom erup, an Kegen kocht a Kessel grub, mit jeder Blick als nennt gesegen isch, geplatzt von morgens, Wärter scheiden sich mit Sachen, Erev sehr sof, noch a Rege, noch und mit amol, an Normen heilig Kreuz geschmied von altem Gold, Jehoish, und schon vergeht mit karschen Blicken der verschmachter Treue, qualmenblau, mit Sonnen auf die Decken, schnieren sich vorbei die nachtig flatterdicke Scheiben und warten Mesolofenen. Und anstatt Grub und Keller, Tugen zwischen Zedern, a Tempo, mit Seilen ausgeknotten aus dem Gebein von Deures. Sarah machtig aufgewachsen auf Jontef, Sarah lichtig richtige der Kennschaft. Jeder von die Geuses dicker Kinder in die Winkeln ist jetzt verwandelt in a jungen Novi, gewaschen in dem ersten Teu von schneeig weißer Reusen. Und auf die Lippen Benschung und Nevue, eingewebt mit Sehungen von neus geleister Fried, von jäuveldicken Volk. Der Teut allein, der schreckt sich vor der Schönheit,
und treibt weg zurück sein blottig, räucherdicken Kessel. Yehoyesh, traduction de Batia Baum. Écrit pour l'hommage au poète Yehoyesh dans le ghetto de Vilno. La terre, aveugle courant à peine haletant, et sur ce courant, une poignée de maisons souffrantes, épave d'un navire naufragé. Dans leur profondeur, des âmes d'heures expirées, et dans les coins noirs des enfants, grises colombes dans une tempête, emmurées en leur dernière lassitude. Cette poignée de maisons est emportée par le courant, vers un tourbillon, un bouillonnant chaudron, à chaque regard plus proche. On dit adieu, brisure des lendemains. Les mots se séparent des choses avant leur fin. Encore un instant, encore, et tout à coup, un nom, joyau saintement forgé de vieil or, Yehoyesh. Et soudain se couvre de floraisons de cerisiers l'exsangue tristesse. Des sources de bleu, soleil nageant sur les fonds, ruissellent le long des vitres palpitantes de la nuit et attendent que l'on ouvre. Et en place de tombes et de caves, se dresse parmi les cèdres un temple aux colonnes pétries des ossements de générations. S'éveille, quelle puissante, renaissante fête, quelle lumière, sincère reconnaissance. Chacun de ces enfants agonisant dans les coins s'est mué en jeune prophète, lavé dans la prime rosée de rose d'un blanc de neige. Et sur les lèvres, bénédiction et prophétie entretissées de visions, de joie en délivrance, de peuple en fête. La mort elle-même s'effraie devant telle beauté et repousse en arrière son chaudron bouillonnant de boue et de fumée. Öffnung zur Tanach-Abend von Yitzhak Katzenelson. Ouverture d'une soirée de cercle biblique. C'est un poème que Katzenelson a écrit dès novembre 1940, à la fermeture du ghetto. Tanach. Der erste Abend von Tanach. Gedenkt die Date. Wir sind gekommen, müde, matte, mit der Träne in Augen und mit der Weh in Herzen. Wir können abholen nicht von sie entläufen. Wohin ihr kommt, kommen mit euch die Schmerzen. Heint, nun, meine Brüder, Schwesterteile, heint wird ihr sie verkaufen. Heint auf dem Abend von Tanach. Tanach, première soirée de lecture du Tanach. Souvenez-vous de la date. Vous êtes venus, fatigués, épuisés, écrasés, une larme à l'œil et une douleur au cœur. On ne peut apparemment leur échapper. Où que vous veniez, viennent avec vous les douleurs. Aujourd'hui, mes chers, mes frères, mes sœurs, aujourd'hui, vous allez les vendre à la criée, aujourd'hui, à cette soirée de Tanach. Tanach, sie ist unsere alte Festung. Zwischen alle Festungen die stärkste und die größte. Guckt ihr zu, hört zu sich und erkennt dem Tanach die Festung. Der Himmel ist ihr Dach, die Viereckenwelt die Welt, die Erde ist ihr Jesod. Und Gott schmeckt ihm nicht ihr Haaren
dem Herrscher ehren, in jedem Winkel dort, in jeder Spare, wird ihr der fühlen und der spüren Gott. Tanakh, notre antique forteresse, entre toutes forteresses la plus grande, la plus forte. Regardez, écoutez et reconnaissez le Tanakh, la forteresse, le ciel et sa toiture, les quatre coins du monde, ses murs, la terre et sa fondation, et bien qu'il soit invisible, son Seigneur qui règne en maître, en chaque recoin, en chaque fissure, vous allez sentir et découvrir Dieu. Tanakh, der erste Ofen von Tanakh. Kommt, Brüder Elente, kommt, Elente, ihr Schwester. Wir wollen sich Ascho behalten in dem alten, unser Schloss in Festung, in dem Tanakh. Der Donner stark und scharf der Blitz sein Sprach. Die Berge vergliederte Geschreien seine, Felsenharte. Der Geräusch von Winden sein Gesang. Und die Sonne, die Lirtike, sein Hauptgedank, sein Leitmotiv. Die Levone hell, sein Lied, sein Sachte. Und die Sterne goldene, die Grammen. Die Ideen seine, breit und voll und tief, seine alle Jammen. Tanakh, première soirée de Tanakh. Venez, frères en détresse, venez, sœurs en malheur. Nous allons nous cacher une heure dans l'antique, antique château fort qui est nôtre, dans la forteresse, dans le Tanakh. Tonnerre puissant et éclair tranchant sa langue. Les montagnes, ses cris pétrifiés, durs rochers. Le bruissement du vent, son chant, et le soleil lumineux, sa pensée suprême, son leitmotiv, son thème. Le clair de lune, son doux poème, les étoiles d'or, ses vers, ses idées vastes et pleines et profondes, toutes ses mers. Der Tanakh, all seins in welcher Sprach, zi Jiddisch, zi Hebräisch, is unserer in Toch genommen, is unserer ideisch. Zi der Tanakh is vollkommen, zi vergreist, unser red von ihm aus der Geist. Zi is schlecht, zi gut, zi is unser Marech in ihm und unser Blut, Tanakh. Le Tanakh, en quelle langue, c'est égal. Soit yiddish, soit hébreu, il est nôtre fondamental, il est nôtre en idéal. Qu'il soit parfait ou semé d'erreurs, nôtre s'exprime à travers lui l'esprit. Qu'il soit mauvais ou bon, en lui est notre moelle et notre sang. Tanakh. Vous is also ins Tanakh. Ani bererdischer auf der Erd. A wunderliches Schloss, a Lichtigkeit, wo's unanennt, Leiden unamos und Pein a Sach. Kommt, Elente, kommt jeden und erkennt, das Ewige, das Licht, die menschliche, die Pein, und ruft zu sich, Gott eingehalten, ois, meine, mein, der Weitug und die Schein. Qu'est-ce que le Tanakh? Un merveilleux, un céleste château sur terre, une lumière qui brille sans fin, des souffrances sans mesure et tant de peine. Venez, affligés, venez, juifs, et reconnaissez cette lumière éternelle, cette peine humaine, et appelez à vous
bien qu'avoir retenu. Mienne, mienne, mon bien, cette grande lumière et ces grandes peines, mienne, mienne, mon bien, et la douleur et le rayonnement. Tanach. Ihr seid gekommen auf einen Ofen von Tanach, zertrogene, derschlagene, mit finstere Gemüter. Es ist euch bitter, bitter. Weiß es gut. Weiß es, der Tanach, weiß. Es ist doch euer Geist, was weht in ihm. Es bräust in ihm das Blut von euer Blut. Die Stimme, was dunner dort, ist euer Stimme. Seid getreist. Tanach, vous êtes venu à une soirée de Tanach, déprimé, abattu, l'humeur sombre. Votre sort est amer, amer. Il le sait bien. Il le sait, le Tanach, il sait. C'est votre esprit qui souffle en lui. En lui bouillonne le sang de votre sang. La voix qui tonne en lui est votre voix. Soyez consolés. Kommt, kommt, verbitterte, verblongete, verleugnete, auf alle Wegen von der Welt. Kommt, kommt, verzitterte, verfreurene von Kält. Kommt mit die Qualen eure, kommt teure, kommt zu euer Qual, zu seine Wassern wie Wein, zu dem Tanach. Lo jonem, lo jischen, ist ständig wach. Seht, hört sich zu und weiß von alles. Warft die Weitungen, die alle Eier hinein. Speit euch hin, die grüne Eier, die Gall. Von eure Jesurim wird Meer süß. Wie es ist, Elisches bitterer Qual geworden süß von Salz, was Elische hat in ihm geschotten. Kommt, es fällt auf dem Tanach ein Licht von euer Schotten. Venez, venez, amers, égarés, perdus sur toutes les routes du monde. Venez, venez, tremblant d'effroi, gelés de froid. Venez avec vos sources profondes. Venez, chers, venez vers votre source ancienne, vers ces eaux comme du vin, vers le Tanach. Lo yonem velo yishen, il ne dort ni ne sommeille, il est toujours en éveil, il voit, il écoute et sait tout. Jetez en son sein toutes vos douleurs, crachez en lui votre bile amère, de vos souffrances, il devient plus doux encore. Comme la source amère s'est faite douce du sel que le prophète Élisha a versé en elle. Venez. Sur le Tanach tombe une lumière de votre ombre. Der Tanach, ist der Tate eurer und euer Kind, euer Over und die Zukunft eurer Eser. Nein, nicht weg ist Wort von Novi mit dem Wind und nicht verstummen noch wird in ihm der Genius eurer wie bisher. Le Tanach, il est votre père et votre enfant, et votre passé et votre futur. Non, la parole du prophète n'a pas été emportée par le vent. Il ne se taira pas non plus en lui votre génie, comme jusqu'à présent. Le Tanach, le livre d'éternelle souffrance et de vie éternelle. Vôtre est la vie, et vôtre les souffrances. Tout ce qu'il possède, c'est vous qui le lui avez donné, les peines et les joies. Vous avez passé vos jours en lui et aussi passé vos nuits. Vos souffrances incompréhensibles, la honte et l'opprobre sans raison, quand il se relie à un chapitre de la Bible, deviennent compréhensibles et trouvent sens. Venez, Juifs chers à mon cœur, venez à l'unisson avec les anciennes, vos nouvelles peines, versez vos fraîches larmes,
votre neuve lamentation, la souffrance du dernier jour. Dans le Tanakh, elles ne vont pas tarir, elles restent éternelles. Et une peine devenue éternelle est joie. Une souffrance devenue éternelle est rayonnement. Venez, juifs incroyants, venez et devenez en ce Tanakh qui est vôtre, croyants. Croyez en ceci. Ceux qui créent des éternités sur terre sont sur cette terre éternelle. Der Tanakh, das Buch von Leiden ewige und von ewig Leben. Eier ist das Leben und eier die Leiden. Als was vermogt, ihr hat ihm es gegeben. Die Leiden und die Freuden. Ihr habt in ihm getagt und euch in ihm genächtigt. Die unverständliche Jesur im Eiere und die Stand, die Unberechtigte und Schmach, wenn sie beheften sich mit der Kapitel Tanach, wären sie verständlich und berechtigt. Kommt jeden Teire, gießt zusammen mit die alte, die frische Eiere, die Tränen, die neue Eiere, die Klog, die Pein von letzten Tag. Sie wollen in Tanach nicht ausgeruhen werden. Sie bleiben ewig. Und a verewigte Leid ist Freude. A verewigte Pein ist Schein. Kommt, gläubige ihr Jeden. Kommt und werdet beim Tanach bei euren du gläubig. Gleibt, die, was schaffen Ewigkeiten auf der Erde, sind auf der Erde du ewig. Liebe Freund, bald wollen wir singen, jeder bei sich und doch alle in einem Hirschglücks-Partisanerlied. Ich will da erzählen die Geschichte von der Musik von dem Lied. Heute sie ist bewusst, aber ich hasse sie über, weil sie lernt uns etwas. Hirschke Glick hat für sein Lied genommen eine fertige Melodie von einem sowjetischen Film, was man gerade gewesen in Wilna bei diesem kurzen sowjetischen Periode auf dem nazischen Überfall. Mit Jahren später hat der Kompositor von der Filmmusik, Dmitri Pokras, allein ein Jid, erzählt, wie hat sie geschaffen. Man gedarf der Musik zu begleiten eine Szene, wo es reiten durch Kavallerietruppen von der Reuterarmee. Und Pokras ist etwas nicht gewesen inspiriert. Erst in der letzten Nacht, eider hat gedarf zustellen der Komposition, ist ihm gekommen auf den Sinnen der Nigen von einem Lied, was hat gehört von seinem Boben, Warschawskis Lied, der Aleph-Beis. Auf dem Pripetschik brennt ein Feuer. Hat Poshet genommen dem Nigen und ihn verschnellert in dem Rhythm und es hat sich bekommen, kimat a fertiger, der Zuspiel für der anreitende Kavallerie. Der Symbol von der Dosiker Geschichte ist riesig. Nicht Hirschglück, nicht Dmitri Pokras haben gekannt haben Nasaka Wonne. Und doch ist der Aleph-Beis Nigen Megulgul geworden in einem Kampfslied von den jüdischen Partisaner. Für uns im Pariser Jiddisch Center ist das ein vielsagendiger Symbol. Wir haben beschlossen, sich zuzuhören ständig zum Aleph-Beis Nigen, in welchem es steckt der Wurzel von dem Widerstand. Und das ist, was wir tun auf unsere Ghetto-Ermahnungen. Nous allons donc chanter maintenant, chacun chez soi, et pourtant tous ensemble, les chants des partisans de Wilna, écrits par Hirschglück, qui mourra après au combat. Avant, je veux rappeler l'histoire de la musique de ces chants. Cette histoire est connue, je la répète
parce qu'elle nous apprend quelque chose. Cette musique, Hirschglick l'a empruntée à un film soviétique projeté à Vilna lorsque l'URSS occupait la ville, peu avant l'invasion nazie. Des années plus tard, c'est lui qui l'avait composé, Dimitri Pokras, juif lui aussi, a raconté comment il l'avait conçu. Il devait composer une musique pour une scène montrant un passage au galop des troupes de l'armée rouge. Pokras était en panne d'inspiration. La dernière nuit, avant le délai pour rendre la partition, lui vint à l'esprit une chanson qu'il avait entendue de sa grand-mère, Der Aleph Beis, la chanson sur les enfants qui apprennent les lettres juives. Il a simplement accéléré le rythme et trouvé presque tout près le fond musical pour sa scène. Cette histoire contient un symbole puissant. Sans que personne des protagonistes pût en avoir l'intention, la chanson des lettres juives s'est métamorphosée en chant des partisans. Ici, à la Maison de la Culture Yiddish, ces symboles nous parlent. Nous avons décidé de prêter toujours l'oreille au murmure des lettres, à la mélodie de l'Aleph Beis qui sous-tend le chant des résistants. C'est ce que nous faisons pendant nos commémorations. Valle. Sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg, Хоть Himmeln bleiene verstellen bläue Tag. Kommen wird noch uns gebenkte Show, es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Kommen wird noch unser Reus gebenkte Show, es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Von grünem Peilenland, weißem Land von Schnee, wir kommen und mit unser Pein, mit unser Weh, und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut, sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut, und wo gefallen ist der Spritz von unser Blut, sprotzen wird dort unser Gwure, unser Mut. Es wird die Morgensonne begilder uns dem Heind, und der Nächten wird verschwinden mit dem Feind, nur heut versammeln wird die Sonne in dem Kajor, wie a Parol so gehen das Lied von Dor zu Dor, nur heut versammeln wird die Sonne in dem Kajor, wie a Parol so gehen das Lied von Dor zu Dor. Das Lied geschrieben ist mit Blut und nicht mit Blei. Es ist nicht kein Liedl von a Vogel auf der Frei. Das hat a Volk zwischen die Fallen dicke Wend. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Das hat a Volk zwischen die Fallen dicke Wend. Das Lied gesungen mit Naganes in die Hand. Du sag nicht keinmal, als du gehst dem letzten Weg, Хоть Himmeln bleiene verstellen bläue Tag. Kommen wird noch unser Reus gebenkte Show, es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Kommen wird noch unser Reus gebenkte Show, es wird abbeugt und unser Trott mir seinen do. Adan Kalemen, seid gesund.